Khat hin sei kit tau hitin, tuni a thusim kahin sei ding hi ahile, Jessica kiti numei khat, amanu hi tua film a jong ivet jing u, The Nun kiti a ama story chu ahin sei u ahin, ama thusim hi ihin sei diu ahin. Abul a pat achai chan gei neihin ngaipi diuvin temna kahin nei e. Tun thusim ana pan tau hite. Jessica kiti numei khat ana umin, insung genthei tah a pungping khat chu ahin. Anu hin kum 18 alhin a hi ana dalha tauvin, ama toh anaopa toh apa bou hi in a ana um ahitauve. Apa hi anu thi jou a pat a phat seh a hi jukham jing mihem khat chu ahin. In ahung kile phat le Jessica chu ana vo vo jingin, nikhat hi apan ana ha vo val behseh jeh a chun, aman jong anaopa akipuiyin, mun chom a um dingin apa chu ana dalha lhon tai. Amani jong umna ding ahet lou jeh in, houin mai a hin ana um lele lhonin ahile, khut ho bou ana do lele lhonin ahin, nikhat hi Nun kiti numei khat chun ahin mudoh in, amani ucha chu amani kom lang agachen ahile, hiche jou a chun hiche Nun nu koma chu Jessica in a insung umdan thu jouse, apan avoh jing dan thu ho chu ana seipeh in, Nun nu jong chun amani chu alungset lheh jing lhonin, chuin amani chu Nun nu umna kom lah a, umna sung lah a um dinga chun um dingin ana pui lhon tan. Hiche jou a chun hiche lai aga um um jou lhon a hin, Jessica naopa jong chu Catholic school a ana kaisah un. Ahin Jessica chu Nun ho lah in nisima taona mang jing dingin ana lhengdoh uvin. Ama jong Nun ahung hi jou jou a, hitia hinkho ahin man jing laitah hin, gel khah lou, mang a mat khah lou, jan khat hi Jessica a imut nop laitah in ahung mo pen doh jingin, akimvel a um ho chun Jessica pen gin husa gin ahin jah jah uvin, akom uvin ahung uvin ahile, Jessica chun amit kang ale in, kah le pasal ogin ahin tho jin, kah le ha kap in ahung kap jin, hiti chun peng kiti in ana peng in, amahon jong bolthei imacha anei lou phat uva chun, holy water kiti twitheng Catholic ho hihen lang, hoilai mun tin cheng hijongle twitheng kiti hi thilha nonohna hi ana kiha man ji ahin, hiche banga chun Jessica jong chu twitheng chu athe khum in ahile, ama jong chu chomkhat jou hin ahung thip tan. Ajing langa hin Jessica chunga thilsoh jou a kona hi ama hi houin jong gakai ji talou, mi lah a jong gatao ji talou, chule aloi ho lah a jong chu galha kha talou ahin. Jan khang khang phat le hin, mi mut nung jou phat le hin ama hin in mai a hin avah lele jin, aloi ho chun, anun dang ho chun ama chu ana vah lele ji chu amu jiuvin. Hitia ahin mu jing phat uva hin Jessica jong hi thilha vop ahi mong mong e ti hi hetchetna ahin nei phat uvin, exorcism ana bol uvin. Ahin bol chai chai un jan langa hin, hiche ni exorcism atiu, lhagao buh nodohna kin ahin bol chai chai u hiche ni jan a chun, nun khat chun Jessica chu ichan pha hitam gavet lhah ding tin Jessica room lang agachen ahile, a room sunga galut lut in Jessica chu room sunga chun ana um tapon. Ama jong lungdong le tijat a chun Jessica room chu ahin dalha in, ahung kilen ahile, ahung kile laitah hin anung langa hin vel khat hi husa gin ahin ja kit in, aga nung ven ahile, Jessica chu tol chun khalouvin atahsa pumpi chu hiti hin ana leng tho jingin, amit kang ale in, chule akama hin thisan ahung pot in, ganhing banga chun khatnu chu amu mu a chu angih jing dan ahi. Khatnu chu kicha behseh in, chomkhat pi chu hiche lai muna chun kaking den e tin hiche laiya nun thil gatoh nu chun ana sei in, Chomkhat jou langa hin, ama jong hitia a Jessica amu jou jou a hi ama kang den ahin. Ahusa gin, Jessica husa gin ho chu, aloi ho chun ahin ja u hintin, Pastor pa toh, chea nun aloi ho jouse chu ahung khom uvin, Jessica kom langa ahung uvin ahile, Jessica chu huiyin ana leng nalai in. Chuin Pastor ho, Pastor pa ho amu mu a hin Jessica hin Pathen hi ahin dem in, Pathen hi demna in anei in, thu jat jat ahin sei in ahile, Pastor pa jong chun hiche asei jou jou a chun Jessica tahsa chung chu holy water, tui theng mama chu athe khum in ahile, Jessica chu atahsa chung lah chu na asa in apeng in, chule atahsa chung lah chu na asa mama ahile akilom in, hiche jouvin room sunga chun, ama room sunga chun aleng lut in, hiche a room sung alen lut jou jou a hi Jessica jong hi window langa hi kakichom lha pai pai ahitai. Amahon jong aga veuvin, atahsa chung chu aga veuvin ahile, angong gu, akeng gu, akhut gu ho jouse hi abong tan. Hiche aboh jou jou a amahon doctor apui uvin ahile, ana damdoh kit in, Jessica chu toi theilou, ama chama toi theilou hi phat a chun exorcism chu bol ding ahi e. Ama tahsa chunga lhagao phalou um chu nodoh asuh kei ding ahi e, atin. Ama jong atoi theilou phat a chun hiti chun exorcism chu ana bol bol uvin ahile, na ana in ama asunga um lhagao phalou chun ahin dalha in, ahin dalha jou jou a hin, amaho nun ho umna Catholic Hospital muna hin ana pui uvin. Hiche jou a hin, achunga ipi jeh a hitia hi thilsoh um ham tin ahin khol un ahile, lamkai lang hon ana mu dan, thu ana het dan uvin, Jessica anu hi cult ti chu satanic ho ho mi ana hi in. Chujouvin Jessica jong hi Satan ahoupa koma chu kilheina aman ding ana tin, ahin hiche anun Jessica kilheina man ding ati ni jan mama chun, apa in Jessica chu aga huhdoh in, hitia apan Jessica aga huhdoh jou jou a chu anu in kilheina ding aneilou phat a chu, Satan ahoupa mama chun, thilhapa chun Jessica nu jong chu ahinkho ana lah a, ana tha pai pai tai. Hiche jou a kipat chu Jessica le apa ho le anaopa ho hi hung umkhom u ahin, apa in ana hetdoh bangin Jessica sunga hi thilha um ji hi ama in jong ahin hedoh mama in, hiche a chu apa hin ana muda a, Jessica tah hi jep tah ana jep ji, chule voh tah ana voh ji ahi. Hiche a Jessica toh anaopa ahung jamdoh ni, nijan a chun Jessica in jong apa chu an nehna dinga chun hiche lai lah a chun lou le ai athina thei ana lhah in, thu ana kimu dan ahet dan uva chu Jessica toh anaopan ahin dalhah jan mama uva hi apa jong hi hiche lou chu aneh khah jeh a, ahinkho hiche lai muna chu ana bei pai pai tai, apa hinkho jong. Thu ho jouse ahin khol chai, ahin het jou uva hin Jessica anaopa jong chu akouvin avet u le, atahsa chunga chu maha ki-atna ho hi adimset, akhut jet lang hihen lang vei lang hijongle maha chu adimset jing. Chomkhat jou mama a chun anaopa hi Jessica in anun adalhah jou a hi apa toh umkhom laitah ahin, anaopa hi kilheina a, Satan houna a ana man ji ahi jeh a chu, hiche ho jong thu ho jong chu ahin kholdoh soh kei uvin. Hiche ho ahin kholdoh jou jou uva hi Jessica jong chomkhat chu Satan chu hoidoh a nodoh ding tin exorcism chu abol bol jing un, abol bol jing un ahile, hiche exorcism chu aha bol val jeh uva chun ama jong atahsan ajol lou phat a chun Jessica jong chu ahinkho ana bei in, chomkhat jou mama in anaopa jong chu ahinkho ana bei pai pai, ani ni hon ana thi pai pai hon tai. Hiche jou a kipat a chun hiche nun ho umna lah a chun jan seh le Jessica ogin tabang hi mi amu jiuvin, chule nun von a kivon hi jan le ava le le jong amaho umna lah a chun ana mu ji tauve. Khat in asei kit dan a chun, hiche a Jessica lhagao hiti ham ahilouleh asunga um thilha chu hiti ham, nun ho jong mi khat le ni jong ahinkho alah jong ahung um tan. Ama athi jou a kipat a chu hiche ho hi hung kija pan, hung kihe pan ahi e. Thusim hi achom thei lam a keiman kahin khol a kahin sei ahin, hiche sunga kasei khel kasei val ho kingaidam utin, aban kit phat le thusim thah toh na kimuto kit tau hite.